Ba't ka na nauna? Titikman ko lang. Titikman mo. Ayun. Ayun, wow. Wow, oh. Wow, grabe. Ay, lubos din yan. Meron tayong sugpo, tofu with kangkong, and of course the king crabs. King crabs ba to or mud crabs? Kalimango daw. Mud crabs. Luro. And then, Ito mawakan sa ano. Sa ulo, sugpo. mawakan. Sa ulo ko daw hawakan. Yan. Yan, sumpo. Ito yung sumpo ng Pampanga.